Kenapa orang jadi mengeluarkan zakat itu banyak di bulan Ramadan, Sulah? Nah, itu maunting daripada fadilah amal. Bahwa nang dilipat gandakan tuh. Dilipat gandakan pahala kita beribadah di bulan Ramadan daripada di bulan lain. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. عزيز العالم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ورد الظاهرين رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنهم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكان لهم والله سميع عليم. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita bisa bertemu kembali untuk membahas sedikit tentang masalah zakat, dan nanti kita teruskan dengan membahas masalah fidyah bagi orang yang tidak berpuasa dengan berbagai uzur syar'i yang dibolehkan untuk tidak puasa tersebut. Sudah malam hari ini tidak terasa kita di malam yang ke-22 di bulan suci Ramadan. Tidak terasa bahwa kita hampir di penghujung daripada bulan suci Ramadan ini. Tentunya mudah-mudahan kita diberikan panjang umur dan sehat afiat sehingga bisa melaksanakan tunai ibadah puasa dan qiyamul lailnya, serta nanti kita bisa melaksanakan atau menunaikan zakat fitrah yang wajib bagi setiap orang yang beriman, laki-laki dan perempuan, kanak-kanak dan dewasa, dengan ketentuan bahwa memiliki kemampuan untuk membayarkan zakat fitrah tadi. Zakat fitrah diwajibkan atas tiap-tiap laki-laki dan perempuan yang memperdapati masa sebelum maghrib dan sesudahnya pada malam hari raya Idul Fitri. Jadi yang diwajibkan kena itu sesuai orangnya ini menemui antara akhir Ramadan dan awal bulan Syawal. Misalnya seseorang itu meninggal di sore Ramadan akhir, misal 30 Ramadan nih, akhir puasa, sorenya meninggal orang tadi. Nah, maka ini tidak wajib zakat fitrah. Sebab ini hanya memperdapati satu bahagian, yaitu Ramadan, Syawalnya belum. Atau misalnya seseorang bayi lahir ba'da maghrib,
di malam awal 1 Syawal. Maka si bayi ini pun tidak wajib dibayarkan zakat fitrah. Kenapa? Karena inya belum dan kada sempat menemui daripada bulan Ramadan. Beda masalahnya, misal seseorang di bulan Ramadan akhir masih hidup, kemudian maghrib habis itu meninggal, nah maka inya ini ada baisian bagi warisnya untuk membayarkan zakat fitrah. Kenapa? Sebabnya ada hidup waktu Ramadan menemui akhirnya awal Syawal, tenggelamnya matahari di bulan Ramadan masuk awal Syawal, inya menemui juga, nah maka yang ahli waris membayarkan fitrahnya. Dan juga bilanya bayi tadi lahir di penghujung bulan Ramadan, misalnya jam 6 hari ke-30 atau 29 Ramadan nang akhir dari Ramadan di tahun itu, kemudian hidup sampai awal masuk Syawal habis maghrib menemui, nah maka si bayi tadi bagi orang tuanya wajib membayarkan zakat fitrahnya. Itu tuh. Yang lebih daripada hajatnya, dan hajat orang yang wajib atasnya belanja pada malam hari raya dan siangnya. Dan wajib pula atas seseorang memfitrahi orang yang wajib atasnya belanja seperti istrinya dan anaknya yang belum balik. Maka dikeluarkan fitrah tadi bagi satu orang segantang makanan yang beradat dimakannya tiap-tiap hari, seperti beras bagi kita di sini. Jadi syaratnya yang kita membayar fitrah tadi, yang pertama ada baisian makanan yang bisa atau cukup inya makan sekeluargaan untuk di malam hari raya itu dan di siang hari raya. Nah, kemudian si abah tadi wajib memfitrahi bagi orang nang dalam tanggungannya, nang kaya bininya, nang kaya anaknya nang belum balik, nang belum bisa bercari itu. Maka dikeluarkan fitrah tadi satu orang segantang makanan. Amun ukuran kita nang sudah dibulatakan oleh para ulama, kita menghitung atau mengukurnya, nang kita adat di Banjar ini kurang lebih 3,5 liter. Itu nang wajibnya. Nah, 3,5 liter tadi adalah makanan yang biasa kita makan sehari-hari. Apa misalnya beras yang kita makan? Misal kita makan beras siam. Ketika berzakat fitrah siam juga yang kita keluarkan. Jadi apa yang kita makan? Dan yang lebih baik lagi, afdol bahwa ketika kita mengeluarkan zakat fitrah itu berasnya sesuai nang terbaik pada nang kita makan. Nah itu bagus lagi tuh. Misal kita makan beras nang harga 10.000 selitarnya, itu nang kita makan tiap hari di rumah. Nah, ketika kita berzakat fitrah tadi, yang kita julung apa barasnya tadi nang harga 15.000 selitar. Dan pulang amun kawa dan bagus bahwa
berlebih daripada takaran wajib tadi. Misalnya kita dibulatakan nang adat kita di Banjar nih 3,5 liter. Lalu kita lebihi setengah liter kasuai jadi 4 liter. Nah bagus tuh. Berlebih 5 liter Pak Guru bagus lagi. Ya kan? Sekarung Pak Guru sekung orang bagus lagi. Misalnya tuh. Jadi nang sisanya tadi sebagai sunatnya. Nang wajibnya kan hitungannya bulatannya 3,5 liter. Minimal sama lawan baras yang kita masak sehari-hari. Sama harganya, kualitasnya sama. Nah, bagus lagi, talarang daripada nang kita makan. Ini diantaranya menunjukkan bahwa kita ini kawa menguasai akan harta. Kada dibunguli harta tuh. Nang lapah tuh suai makanan siam unus. Jakatnya baras dulok. Baras raskin. Menungkar misalnya lawan orang nang dapat baras raskin murah 5.000 dua orang misalnya atau orang nang perlu duit itu nang kita jakat takan fitrah. Nah ini menunjukkan bahwa kita itu orang nang model kaya itu tak paksa dan orang nang engken dalam melaksanakan ibadah. Mempas pulang 3,5 liter sudah barasnya sakit hitungannya mempas pulang duitnya ada misalnya tuh. Nah itu. Dan segentang fitrah itu kira-kira 3,4 liter. Ya kah? 3,4 liter atau 3,5 liter tuh. Adapun waktunya itu mulai tenggelam matahari di malam hari raya fitrah sampai tenggelam matahari di hari raya. Dan afdolnya pada pagi-pagi hari raya sebelum pergi sembahyang. Dan makruh mengeluarkannya sesudah sembahyang. Dan haram apabila telah keluar waktunya jikalau tidak uzur. Dan harus atau boleh mengeluarkannya dari mula-mula Ramadan. Nah, jadi nang zakat fitrah itu startnya atau surah boleh kita keluarkan waktu awal Ramadan. Hari pertama Ramadan tuh. Kita keluarkan zakat fitrah sudah. Boleh dulu tuh. Nah, atau misalnya kayaknya di malam hari raya boleh juga. Abdalnya memang itu dan sebelum sembahyang hari raya abdalnya tuh. Dan mungkin kalau kita mempertimbangkan misalnya yang kita lihat ini orangnya perlu untuk mengkonsumsi ke bahasanya tuh sebelum malam hari raya, nah maka alangkah baiknya kita keluarkan badahulu. Misal kayak ini, kita beisian di kampung tuh ada tetangga nang masuk ini itu mustahak untuk mendapatkan zakat fitrah misalnya nih, fakir miskin. Nah, orangnya nih soalnya ngalih mencari pemakan. Entah sidin misalnya sorongannya kah lagi hidup kedada anak laki meninggal kah sebatang kara bahasanya nih. Amun kita mahadang misalnya malam hari raya, sedangkan kita tahu bahwasanya sidin perlu lawan pemakan tadi, baras tadi. Nah, maka bila ada satu masalah nangka ini, nah afdolnya bagusnya kita keluarkan di awal Ramadan. Jangan mahadang malam hari raya. Kenapa? Orang nang berhak ini perlu benar lawan zakat fitrah tadi.
Kecuali misalnya ada yang membantu sudah tuh di awal Ramadan sudah kawa sidin bemasak misalnya. Amun kadadanan kita tahu bahwa sidin perlu lawan pemakan tadi, misalnya nah bagus kita bahasa Bapak bejakatnya lawan sidin tadi di awal Ramadan supaya kawa sidin menggunakan zakat fitrah tadi untuk pemakan sidin selama Ramadan. Amun yang baik lagi itu sesuai, biar aja bedudi zakat fitrahnya, sunatnya kita keluarkan. Mun kita beisian kelebihan duit tuh. Nah ini apa istilahnya tuh, perlunya orang-orang yang beisian kelebihan harta, orang sugih lah bahasanya tuh, ada sifat peduli lawan orang sekitar kita. Lawan jiran tetangga kita, lawan kula-kula kita. Ya toh? Nang sekitar kita lihati acil anu tuh nah kasihan. Laki sudah lawas meninggal. Anak jauh-jauh. Ya kah? Lawan juga anak sidin tuh kadang nang kayak orang itu artinya cukup-cukup sagan keluarganya aja. Nah, lalu kita nang bisi kesugihan peduli lawan sidin. Kada usah zakat fitrah kita julung nang sedekah biasa tuh. Nah, cel ulun bahadiah lawan pian. Baras misalnya pian selama Ramadan berapa habisnya misalnya 10 liter. Jadi 10 liter celai. Bagus kayak itu, kaina malam hari raya kita julung nang wajibnya zakat fitrah kita lawan sidin, nah tuh bagus lagi tuh. Mun seandainya kita memang kada sugih pang, lalu melihat keadaan sidin nang kayak itu, nah nang bagus dan abdolnya tadi kadusah madang malam hari raya, julung nang awal Ramadan lawan sidin. Amun kita memang kada sugih lah bahasanya. Nang kawa dijulung dibariakan nih zakat fitrah aja. Amunnya kita punya kelebihan, biar zakat fitrah tuh kayaknya sesuai dijulung, nang sunatnya julung. Perhatikan jiran tetangga kita. Apalagi orang beribadah misalnya, ya kalau julung, nang sunatnya tuh. Apalagi orang misi berusaha, nang bukan pedagang, nang sampai hitungan zakat tuh ya kah? Nah, kenapa orang jadi mengeluarkan zakat itu banyak di bulan Ramadan sulah? Nah itu maunting daripada fadilah amal, bahwa nang dilipat gandakan tuh, dilipat gandakan pahala kita beribadah di bulan Ramadan daripada di bulan lain. Apakah lagi sampai hisapnya atau haulnya itu di bulan Ramadan makin nyai, ya kah? Nah, alangkah bagusnya juga bukan hanya yang wajibnya kita keluarkan, tetapi ada juga lebihan dari yang wajib tadi. Ya bahasanya zakat sunatnya lah nah kita julung. Sebagai apa? Sebagai tanda bahwa kita bukan, kan bahasanya nih nang kaya bahasanya zakat ini kewajiban nang seakan-akan kita karena kau beindah bahasanya tuh. Ini wajib pang. Ya kan? Nah, lalu ketika kita hendak melatih diri kita untuk bersifat pemurah, maka zakat sunat yang ada kita siapakan. Surah misalnya surah bos bang nih surah bos batu bara soe. Nah, ya kah? Bejakat misalnya hitung se-M. Zakat wajib bos batu bara nih. Nah, selain yang 1M wajib kita keluarkan tadi, ada juga tuh kita keluarkan siapakan nang zakat sunatnya, sunnahnya. Zakat wajib 1M, nang sunnahnya misalnya 200 juta. Masih banyak yang tinggal kalau so. Masih banyak yang tinggal kalau kan zakat itu 2,5%. Amun 1M berapa anunya nang sisanya lagi tuh nang ampun seorang banyak benar lagi kalau. Nah
Nang sunahnya tadi siapakan juga. Kenapa? Melatih sifat pemurah kita. 1M tadi jaka bahasanya itu sesuai mau kadamo harus dikeluarkan bang. Ya jaka bahasanya itu ada sifat atau rasa terpaksa bahasanya nih. Ini wajib bang. Nah, untuk melawan nafsu kita nang masih sayang lawan harta, mungkin nafsu nang engken ada nih, maka keluarkanlah zakat itu nang sunahnya juga. Nah, ini pulang perlunya kita memahami bahwa ketika kita hendak bahadiah bahasanya lawan orang-orang yang mulia, misal pada zuriat Rasulullah, Habib, Syarifah. Nah, itu meskipun ada kaul yang membolehkan untuk saat ini di zaman sekarang membolehkan zakat itu dijulung kepada zuriat Rasulullah, Habib dan Syarifah. Nah, tetapi alangkah baiknya ta'adubannya kita, ba'adabnya kita lawan sidin bahwa nang kita julung lawan sidin itu tadi nang zakat sunnahnya jangan nang wajibnya ba'adab kita lawan zuriat Rasulullah. Ba'adab kita lawan ulama-ulama, lawan guru-guru kita kayak itu juga. Jangan duit zakat dijulung lawan sidin. Bolehlah guru-guru itu menerima zakat. Boleh. Di mana masuk golongannya. Nah, sebagian ulama memandangkan orang nang fisabilillah itu termasuk orang nang berkecimpung dalam ilmu agama. Baik sidin itu mengajar ilmu agama atau orang nang dalam belajar ilmu agama kanakan atau pondokan tuh nah boleh menerima zakat. Ambil kaul nang memandangkan fisabilillah. Bukan hanya nang waktu berperang aja tuh fisabilillah. Orang nang membela agama dengan jalan menuntut ilmu atau mengajarkan ilmu termasuk fisabilillah juga. Jadi amun kawa jangan duit zakat kita nang kita julung lawan habaib, lawan syarifah, lawan guru-guru kita. Siapakan nang zakat sunnahnya tadi tuh. Nah, itu untuk apa kegunaannya saya zakat sunnah tadi. Dan itu tidak melatih daripada jangan sampai rasa bakhil di hari kita tuh. Mbak zakat tadi kewajiban bahasanya kalau menjakat ada diwajibkan bang bisa kada berzakat. Semakin banyak duit kita, semakin banyak hitungan zakat tadi. Nah, semakin kena timbul was-was setan, was-was hawa nafsu. Sayangnya duit nyawa. Mbak amun 1 juta, selawi ribu, nyaman banget ngeluarkan kalau 10 juta, nah benaik dah 250.000. 100 juta, 2.500.000. Se-M berapa sok? 25 juta lah. 2,5%. 10M. Nah, makin dah berhitung besian harta 100M. Ayo. 2M setengah lah zakatnya. Tapi 2M setengah nang dikeluarkan sisanya berapa? Sisanya berapa? Banyak sisanya lagi. Nah, ketika kita dibisikin nafsu dan setan bahwa lihati nang nyawa keluarkan 2M setengah banyak benar. Nah, ini bisa nang akal nih zakat. Tetapi ketika kita berpikir jernih, nang dikeluarkan 2M setengah, sisa duit benda 100M kurang 2M setengah 90 berapa? So 97. Hah? Ini duitnya kada nih lah, koler menghitung soal. Duitnya kada ada, koler menghitung. Ya artinya tuh banyak masih nang tertinggal daripada nang kada tertinggal.
Amun 3M kan 97. Nah 97 500 juta lagi deh curang udah tinggal. Nang dikeluarkan 2M setengah aja. Amunnya menurut bisikan setan banyak banget 2M setengah ini duit aja. Nah, orang malah ketika 2M setengah tadi kita keluarkan genapkan 3M misalnya. Nah, nang 5 apa setengah M tadi zakat sunnah kita itu nang kita bagi-bagi lawan habaib, syarifah, guru-guru kita lain nang duit zakat pembarasi harta kita tadi. Mintu toh. Segala macam zakat tersebut itu diberikan kepada mustahiknya. Itu orang yang berhak menerima zakat yang telah ditentukan Tuhan. Allah Ta'ala dalam Al-Quran seperti bagaimana firman Allah Ta'ala innamas shadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina 'alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabil. Artinya zakat itu diberikan kepada fakir, miskin, orang yang mengurus zakat, amil zakat inilah, orang yang baru masuk Islam, mu'allaf. Kemudian orang-orang penebus hamba, ya kemerdekaan budak bahari. Orang yang berhutang, nah, kira ada pembahasannya. Sabilillah, orang yang berjuang di jalan Allah, perang, zaman dahulu, nang zaman perang nih. Orang yang pergi ke negeri zakat ibnu sabil ya. Maka nyatalah bagi kita yang berhak menerima zakat itu ialah 8 macam golongan atau orang-orang ini. Tetapi jika tidak dapat ke-8 macam itu diberikan kepada yang ada. Nah, ya kan? Adapun arti fakir itu nanang parkir nang maksudnya tadi ialah orang yang tiada mempunyai harta dan usaha. Atau ada juga mempunyai tetapi tidak mencukupi separuh belanjanya. Pak oleh 50.000 soy. Keperluan hidup 100.000. Ya kah? Fakir itu naranya. Fakir. Lebih sakit daripada miskin anu kehidupannya tuh ya kah? Orang nang fakir. Arti miskin ialah yang ada mempunyai harta atau usaha tetapi tidak mencukupi belanjanya, hanya lebih separuh daripada keperluannya ya kah? Bilang pas-pasan kayak itu nah. Boleh menerima zakat fitrah kita tadi. Kemudian yang mengurusi zakat itu amil, yaitu orang yang ditentukan untuk mengumpulkan zakat dan bagikannya kepada mustahiknya tadi daripada mengurusnya dan segala pegawainya. Orang yang baru masuk Islam, alaf nih, padahal keyakinannya masih lemah dalam agamanya, atau telah kuat hatinya tetapi yang ia dipandang mulia pada kaumnya, maka ia diberi zakat supaya tertarik hati mereka mengikutinya. Orang misalnya masuk Islam, ya kah? Nah itu bolehnya menerima zakat. Meskipun misalnya orangnya itu termasuk yang terpandang di golongan inya, misalnya nih, boleh juga tetap menerima zakat supaya apa? Supaya menarik hati daripada pengikutnya untuk mau umpat jua lawan ketuanya nih masuk Islam. Ya kan? Apakah lagi misalnya yang mu'alaf tadi orangnya memang fakir miskin. Nah, lebih lagi berhak kita menjulung akan zakat tadi lawan inya. Nah, ini bagus benar aturan agama surah. Artinya itu melajari lawan kita bahwasanya kekayaan yang kita miliki
sebenarnya bukan hanya untuk kita atau keluarga kita. Ada hak orang-orang yang menerima atau bagian daripada harta yang kita miliki tadi. Makanya jaka bahasa kita tuh nang bahasa aja panglah unda Allah Ta'ala mewajibkan zakat lawan nyawani supaya nyawa peduli lawan ding sanak nyawa nang susah. Itu tuh bahasa nang kita nyamanakan ke bahasanya. Baja Allah Ta'ala jaka kada unda wajibkan bisa kada bejakat nyawa. Buktinya apa so? Buktinya sedekah nang impak nang sunnah aja jarang tegawi. Apakan lagi misalnya zakat tadi kada wajib, bisa masuk korban darinya. Kada wajib juga aja bapak, sapan barin aja gini. Duit bisi 100 M, bos batu bara tadi. Zakatnya saka misalnya sejak Allah Ta'ala. Misal nih, kada wajib zakat tuh terserahnya wajah hendak menjumulkan kada apa. 1 juta gin cukup aja tuh gin banyaknya. Lalu Allah lewat Rasulullah tentukan akan kisaran hitungan zakat tadi. Nah itu tadi supaya melatih daripada diri si hambanya tadi. Jangan sayang lawan harta. Nang harta tadi sebenarnya lain ampun kita. Mintu tuh. Tukin kada banyak dosa. Tuhan bahasanya menyuruh mengeluarkan zakat 2,5%. Jaka 50-50 bang, makin nyai bisa banyak nang ada tegawi. Hitung usaha 100 M, bayar zakatnya 50 M. Nang 2% sang hadri jaya sesuai bilang alih badan mengeluarkan. Jadi pedulinya kita tuh. Syukur. Ya, sumbayang diwajibkan kenapa syukur? Jaga kadap. Itu contohnya sumbayang sunnah. Itu kan kada wajib bila menggawe pahala bila kada. Kada apa-apa kada berdosa. Banyak nang kada tegawi. Seandainya sembahyang nang 5 waktu kada diwajibkan, puasa Ramadan diwajibkan kenapa? Jaka kada diwajibkan bang, puasa sunnah banyak nang kada tegawi. Ramadan kada diwajibkan misalnya banyak nang kada tegawi. Kalau Allah Ta'ala sayang wajibkan puasanya, kenapa? Supaya melatih kejujuran kita dilatih, sifat peduli kita dilatih, merasakan lapar haus tuh. Kada nyaman bang lapar haus nih. Seorang siapa ada maghrib kawa makan minum orang pang nang misalnya fakir miskin nang kada tahu apabila kau makan apabila kau minum. Lalu peduli kita, ilah kasihan. Mau membantu, nah itu di antara tujuannya tuh. Kejujuran kita ya kan? Siapa nang tahu puasa atau kadanya kering bibir. Padahal hanya 2 bungkus rokok habis. 4 jual liut buka puasa sesuai di masjid. Menahan dari nang halal sekalipun. Itu deh. Meskipun di muka kita sudah siap makanan, minuman, tapi waktunya belum. Makanlah kita, minumlah kita. Halal atau pada kada belum sampai waktunya, melatih mengendalikan akan kehendak kita. Jangan diwajibkan kayak apa kita. Banyak nang enggak ada tegawi. Nah, jadi boleh orang mu'alaf tadilah meskipun inya sugih misalnya kita jurongi zakat fitrah. Kada apa-apa lebihkan lagi misalnya orang miskin. Berhak laginya tuh menerima. Penebus hamba belian, yaitu hamba yang dijadikan oleh tuannya seperti katanya, kalau engkau dapat membayar kepadaku 1.000 rupiah dalam tempo 2 bulan engkau merdeka. Ini bahari sesuai zaman perbudakan.
Lalu orang itu orang Islam jadi budak misalnya nih, lalu jar patuanannya ikam bilanya kau bayar lawan aku misalnya 10 juta lah bahasa kita, wah ini nih ikam bebas sampai jadi budak merdeka gitu toh. Nah kita misalnya nang sugih lalu memberikan tebusannya tadi lawan si budak tadi, membayari, nah zakat yang kita keluarkan boleh lawan si budak ini bahari. Wah ini kada lagi zaman perbudakan, kada ada lagi. Nah, kemudian orang yang menanggung hutang, baik pun untuk keperluannya sendiri yang bukan maksiat atau keperluan perbaikan masyarakat dan agama, maka ia diberi zakat sekedar menutupi hutangnya itu. Nah ini hutang nang inya berhutang untuk keperluan hidup. Bahasanya banyak ini so. Inya ini bila kada berhutang, bahasanya lah kada makan dan mudarat bisa meolah inya, bahasanya nih mati. Ini bahasa adat lah. Masyarakat takdir itu makan kada makan mendasangan mati. Cuma ini adatnya. Nang maksud nang berhutang nang boleh menerima zakat. Amun ikam suai berhutang nungkar iPhone 14 itu keperluan kah? Kehendak kah? Nah, orang nang berhutang nungkar iPhone 14, orang nang berhutang nungkar kendaraan NMAX, bakaridet lalu tahu hutang. Nah, ini kada berhak menerima zakat. Kada masuk bab nang orang tahu hutang. Arti tahu hutang tadi untuk keperluan hidupnya. Bila kada berhutangnya, kada kawa makan. Dan zakat tadi sekedar membayar hutang untuk keperluan hidupnya tadi misalnya. Atau misalnya inya berhutang untuk keperluan masyarakat. Misal inya membaiki jalan atau misalnya membangun tempat ibadah kah misalnya. Lalu tahu hutang, nah boleh zakat kita jurung lawan inya tadi tuh. Sekedar berapa hutang untuk untuk menutupi akan hutangnya tadi, ya kan? Keperluan perbaikan masyarakat dan agama boleh kita tuh menjulung zakat. Ini maksud hutang. Amun ini dasar banyak orang berhutang, beisian hutang tapi kada untuk keperluan hidup. Itu tadi nukar HP hanyar hutang. Kendaraan hanyar berhutang, anak bebini hanyar pulang berhutang juga. Nah ini kada berhak menerima zakat. Orang nang mebini lagi kada berhak menerima zakat. Hutangnya lain bapinya, lain bab masuk bapinya. Bab orang nang berhutang tadi, orang nang perlu lawan makan minum. Bila kada makan minum mati misalnya lawannya berhutang. Nah sekedar hutangnya berapa makan minum tadi itu nang dibayari. Atau nya membangun untuk maslahatan umat atau agama, baik di jalan kah misalnya, lalu nya berhutang membaiki masjid kah atau membangun majelis kah, sabilillah lah kan. Tahu hutang lalu kita jurung zakat nah boleh itu. Bab nang orang gorim nang tahu hutang dari itu belum menerima zakat. Kenapa? Maslahat taswirnya atau penjelasannya itu tadi untuk keperluan hidup inya atau misalnya inya untuk membangun akan kemaslahatan masyarakat atau agama. Ya kan, membangun majelis, masjid, musholla itu kan untuk agama atau misalnya untuk jalanan itu masyarakat tuh. Lalu tahu hutang ambil zakat misalnya ada bisian duit zakat boleh menjulung membayarkan hutangnya tadi. Sabilillah itu orang yang turut peperangan melawan kafir untuk meninggikan agama Islam, ya kan? Dan dia tidak mendapatkan gaji atau pembagian harta yang didapat dari musuh ganimah nih. Ini tidak ada juga di negeri kita. Nah, ya kan? Dan di zaman sekarang
Orang nang berperang lawan orang kafir, nang orang kafir ini mengganggu lawan orang Islam. Namun di zaman Rasulullah kan terjadi kayak itu. Di zaman sahabat masih terjadi. Nah, lalu misalnya kan tentara tuh diambil daripada menggajinya itu Baitul Mal. Ada orang nang empat berperang kada masuk daftar Baitul Mal tadi boleh menerima zakat. Bismillah. Nah ini perlu dianu nah. Kata ulama, nah termasuk dalam sabilillah tadi, tiap-tiap orang yang mengerjakan untuk kepentingan agama, seperti membikin langgar atau musala atau tempat sekolah agama atau masjid, atau penuntut ilmu agama atau penyiar agama ulama dan yang lain-lainnya yang berkenaan dengan syiar agama, maka termasuk orang sabilillah. Jadi bahasanya tuh boleh kita menjulung zakat harta atau zakat fitrah kepada sabilillah tadi nang ujar ulama masih ada di zaman saat ini, bukan hanya kategorinya berperang di jalan Allah, tetapi orang yang membela menyiarkan agama Allah, agama Islam, termasuk sabilillah juga. Seperti orang nang membangun atau membaiki langgar, panitianya melanggarnya kada kau menerima zakat, panitianya maksudnya. Masjid, guru-guru agama nang menyampaikan ilmu agama boleh menerima zakat. Atau orang nang menuntut ilmu agama, jaka bahasa kita ini bukan pondokan, boleh menerima zakat, zakat fitrah boleh, zakat harta boleh. Dan yang lain-lainnya yang berkenaan dengan syiar agama Islam. Itu tuh. Ya kalau ada bos batubara nak zakat, nah terima aja sesuai kita nih menyebarkan agama Islam juga ya Allah. Nah, majelis nih itu tadi pang maulah kadada keluar duit, pasti keluar duit. Ya kalau bayar listriknya pakai duit, maulah pakai bacaannya, bayar ledengnya pakai duit, memakani jamaahnya pakai duit. Ya. Bagi-bagi misalnya lawan anggota maulid pakai duit juga, jangan pakai daun nyaman soai. Gurunya belum jadi bos batubara lagi lalu. Misalnya hendak menjual apa orang hendak menjulung, terima benar ya kalau misal tuh. Ibnu Sabil yaitu tiap-tiap orang yang pergi ke negeri zakat dan ia di negeri itu kekurangan belanja, sekalipun ia kaya di negerinya maka ia diberi sekedar hajatnya. Ibnu Sabil ya. Allahu Akbar. Faidah Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad rahimahullahu ta'ala. Ketahuilah wahai saudara-saudaraku sekalian, semoga Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita sebagai orang-orang yang mensucikan diri dan menyebut nama Tuhannya, lalu mengerjakan sholat dan tidak mengutamakan kehidupan dunia di atas kehidupan akhirat yang lebih baik dan lebih kekal. Pesan daripada Habib Abdullah sahibul ratib nih. Dari sidin mudahan sadar kita bahwasanya sidin kita nih pilihlah akan kehidupan yang lebih kekal di akhirat. Jaka bahasanya itu jangan sampai kita ini dibunguli oleh dunia. Orang yang dibunguli dunia itu apa so? Itu tadi pang sudah nang kewajiban pun hatta sampai inya bisa makan akalani. Makanan zakat bisa ini supaya duitnya tadi kada berkurang, nah dibunguli dunia itu naranya. Jangan sampai jangan Abdullah kita kayak jadi orang nang kayak itu, orang nang dibunguli dunia kada sadarinya bahwasanya hidup di dunia ini kada kekal, kada belawasan, sugih nang kayak apa aja, harat nang kayak apa aja.
pasti kena mati. Nabiullah Sulaiman paling sugih, ya kan, meninggal juga sih. Raja yang paling harat, yang bakaku jadi Tuhan, Fir'aun, mati juga. Namrud, raja yang paling harat juga, mati juga. Siapa ada yang paling sugih, yang paling harat, yang kekal sampai hidup? Iblis itu kan guru harat guru, belum mati lagi, kayaknya mati juga. Hatta malaikat mencabut nyawa pun meninggal juga. Israel untuk makhluk terakhir meninggal soalnya malaikat Israel. Ketika habisan sudah malaikat Jibril dicabut sidin juga nyawa. Allah Ta'ala jaka bahasa kita betakun bahasanya nih. Wahai Israel, siapa lagi yang masih hidup? Jadi cuma ke Israel, ya Rob, pian yang maha hidup, lawan ulun lagi nah, sehikungannya makhluk lagi yang belum mati. Aja Tuhan, kullu nafsin zaikatul maut. Mati aja wajib. Wah, cuma ke Israel bahasa kita nih. Ketika mencabut ruh sidin seorang umat, jaka tahu sakitnya sakaratul maut nih. Begamat Anda mencabut daripada orang-orang roh orang yang beriman. Meninggal juga ya kalau. Jadi Habib Abdullah jangan tertipu kamu. Pilih kehidupan yang kekal yaitu akhirat itu tuh. Bahwasanya zakat adalah salah satu rukun Islam yang 5. Allah Subhanahu wa taala telah menggabungkannya antara salat dan zakat dalam kitabnya yang mulia. Firman Allah Ta'ala, wa aqimus sholata wa atuz zakata wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'indallahi innallaha bima ta'maluna basir. Artinya dan dirikanlah melakukan sembahyang, sembahyang bujur dan tunaikan zakat. Nah, dan kebaikan apa saja yang kalian usahakan bakal kalian tentu kalian akan mendapatkan pahalanya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Apa aja kebaikan yang kita kerjakan di dunia ini, tentu kalian akan mendapatkan pahalanya kena. Wa may ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Nang baik kita lihat juga. Maksud kita lihat dapat pahala. Wa may ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kejahatan pun sekecil apapun dilihat juga, artinya dibalas juga. Nah, jadi dari Imam Abdullah Al-Haddad, cukup ayat ini sudah jasiden bilanya ikam sudah bujur sembahyang, tunaikan zakat, bayar zakat jasiden. Dan apa-apa yang ikam kerjakan di dunia ini nang kebaikan, niscaya akan ikam dapatkan karena pahalanya di sisi Allah Ta'ala. Sesungguhnya Allah Ta'ala itu maha melihat apa aja yang kalian kerjakan. Wa innallaha bima ta'maluna basir. Apa aja nang kita gawi, nang kita lihat kah gawian itu atau nang kada dilihat kah? Hatta niat kita tahu Tuhan. Basir maha melihat. Melihat dan Allah akan membalas. Itu tadi. Fama ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah. Ya kan? Bilanya kita berbuat kebaikan sekecil apapun, yarah, kita akan melihat dan dibalas. Wa ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Kejahatan itu juga bila kita gawi akan diperlihatkan juga di akhirat kana dan dibalas oleh Allah Ta'ala. Ada orang yang membayar zakat, karena kita sambung pulanglah. Wallahu a'lam bishawab.